kanon, dagiti agsiputan na punuan tayo kadagiti suro-suro. Iti kabayag tayon ngagdingdingag. Iti kabayag tayon ngagtatarawon. Iti tinapay ti biyag. No mininom kadagitoy nga danong ti biyag kadagitoy nga sasao. Kay bapa iti Diyos babanti panangaramat na iti kadagiti kakabsat tayo nga mamatos wano medyo mis babanti Espiritu Santong ibabaon na ti tumunggal may sa kada tayo. Sapay kumata una na nga di pa nagaramid kumamagdan nga nananay. Adi pa nang ipakita tayon. Kadagitoy nga suro-suro nga inawat tayo iti sanganan ti Diyos. May pakita kumamagdan kadagiti aramid tayo. Anda kumamagdan ti pamanudnud. Napudno tayo. Nadalan ni Jesus Cristo. Nasundalo na ako ni Jesus Cristo. Kapuna na nga. Hindi pa nagdindinod tayo. Pa nagtatarong tayo kadagito ng Ebanghelyo. Hindi pa nagbiyak tayo mutin nga rin iti nagdapal daw. Dahil dito Ebanghelyo nga magdagan tayo sa taon ni Diyos. Mayak tayo narudan. Dahil dyan narudan na naipay ka na tayo mga tinapay tibiyag. Di mo tinapasat mo ayak. At yung may tukumad nga may palit na tayo marami tayo na lang na agpatingga iti balikas nang nugan tayo iti nananay nga pa nakaypalawag na yung mutik ang sat ko nga masapol nga di arami din pagkakitaan nga di po na nga magsasaw tayo na action speaks louder than voice na masapol nga di arami tayo ipakita tayo nga rudan di po nga ayat o inaksat ko nga uray kabusor tayo masapol nga ayat din tayo di po na nga ron iti mapanak man imuting ang sa gilid man sa gabasik na dito nga naipaay kada dyan naipaay nga Virgin sa imuting ang sat ko nga Tibergo agbalin alasag ang mo tayo pag kuna naman iti uno iti punganay ada Tibergo kat Tibergo ada iti Diyos kat Tibergo iso Diyos ang mo tayo nga napo tayo may Jesus Cristo imbaon ti Diyos nga agbalin nakas kada tayo agbalin kalasag tapos puto na tipasok isang kalupungan kung na dito'y hindi po nga na ada Tibergo kat Tibergo ada iti Diyos kat Tibergo iso Diyos kung na itikait ng saon Tibergo isumot lang tibit lang balikas nagitisa sa ti Diyos no, at nga dagitoy nga sa sao ti Diyos ti tumunggal may sa kada tayo ti Diyos at damat kada tayo nabilag ti sao ti Diyos ti tumunggal may sa kada tayo ta iso ti mangisalakan kada tayo imulit ang salko at aganad tayo mat kadagiti balikas ti tumunggal may sa kada tayo ta ti sao man nakabalit isao iso ti mangikulbo ti tumunggal may sa kada tayo no ti tay agannad ket ti sao isumad lang ti mangisalakan kada tayo ti muting ang sat una na iti Diyos dagiti suamin na paagdag ang pinkuanan ket no sa awan ti napaagdag kadagiti na nga paglawanganan ni malwangan ni mo ang sarko na nasnapo ni Kristo na ni Aaron. Di pa panagditlat na santuan nga Espiritu imo ti kapsat ko. May salaran ti Diyos. Ti Diyos iso ti kamatuan, ket iso ti kabibilgan, iso ti man nakabalin amin. Na tayo nga ron, kas pinili na. Masapol nga ron, nga paiturayan tayo. Iti may sa nga Diyos. Kas nga ron kita nga kada tayo iti dayto eh.
maoras kan kanito iti daytoy nga balay iti kararag. Nagpaituray tayo iti naindaklan nga Diyos, tinumpal tayo tinasantuan na pagayatan na. Kagsapay ko mga rod, tadagitoy. Kapanagkit-kita ang gulo sakripisyo nga raramidan kay tumunggal may sa kada tayo ilalaan tayo ito tinagsan ko. Ana yun tayo ko mga rod. DJ, panangipakita tayo, kan panangipatumpal tayo kanagiti amin. No pagayatan iti Diyos, iti munggal may sa kada tayo. Kas po natin na santuan nga Espiritu, na makita tayo, dagiti so amin nga mapaspasamat, itintiro na sa ngalulungan. Amin nga didikira nga mapaspasamat, itintiro na sa ngalulungan. Kas natin na santuan nga Espiritu itay. Nga tayo, kumati agbalin nga silaw. Datayo tinangital kan na karigiti. Parabor nga na Diyosan. Tit karigito yung nga panawan, kamunahan, kapunana. Di pagilian tayo nga Pilipinas. Kapunanay tayo nga umay manan panagsip nga tiinit. Kahit nga sa uwan, ado nagitiriribog, kamurunan, iti pagilian tayo nga Pilipinas, ang muta yung ti mapaspasama, imuti ng sadko. Iti gobyerno tayo. Kat po natin na santuan nga Espiritu nga masapol. DJ, nananay nga panagkarkararag, nasaan tayo kung mga agliway. Kanayon kung mga isali tayo iti panagkarkararag tayo, iti panakaispal, pagilian tayo nga Pilipinas, iti panakasilnag, iti puso kan panunod, iti mangiturturay ng kruna, iti masadagmanan nga panagpipili imo ti kapsat ko. Datayo ti tutukan, tinaindaklan nga Diyos nga mangisalakan, mangikarkararag, tapno ti kasta, madda kuma, iti kapya, kental na, pagilian tayo nga Pilipinas nga kapo iti riribok, kinaagom, iti puso kan panunod di kita tagtao saan ko mga balay hindi ka tayo ko panagbutang dahil ti Diyos nga DJ ko pagayatan ni Apo Diyos nga DJ pudlo nga aya kan kapya iso kumati agbalay kan aktori nga saan nga DJ pira uno day kinaagom nagturay karakwada imutek una yung pagsatkuta pudno agdatay dito nga kuna tinasantuan ng Espiritu ngam dagiti pamilyas tayo at DJ Pilipinas isot ka po na nga intalit na nga ro data nga DJ pudno nga ro nga panagayat imutek ang satko DJ nadalus pinapudno nga panagkarkararag tayo iti Apo nga mabuyugan ka nagiti aramid tayo nga nadalus mat ingote ka kakapsat dahil nagiti panagmaymay sa tayo iti kararag kumano iti Diyos at ipaay natin panagkaisalakan pagilian tayo nga Pilipinas nga DJ kumagbaling nga Pangulo DJ kumapagayatan ni Apo Diyos DJ kumanasantuan nga natin na yung pinapsat ko DJ nga ron, wag iti anak magkaksan itay nga kuna tayo ayat tayo Diyos nung nagkaguguran tayo magkaksan tayo o mat lang sel-selfie na yung mga tagaksan ko ta kuna ipasit ti surat nga inayat tayo ipada tayo ng tao inayat tayo ti Diyos binura tayo matipada tayo ng tao kaya riga na tinura tayo mat ni Apo Diyos dako na na itipasit ti surat nga doon niya, tinaramid mo. Itipadang na tao, inaramid mo mutin ka niya. Uray no niya, kabasitan, kapanagayan. Uno, pura, inaramid mo, itipadang na tao, inaramid mo mutin ka niya. Una, iti ako isma. Dahil ito pampanunutan tayo mutin ang sa kung ano, anya, tinaramid tayo nga dakas. Itipada tayo mga tao, inaramid tayo. Iti Diyos, isang kabubutan, mutin ang sa kung.
Ang puta yun amin, naging yung galintag. So nga, abutan tayo yung ulan ng isa. Panagantan. Ang dapat na tayo, imuti kapsan ko iti pagdaksan na nung magayat ka kinalabas. Tapos na naman kahit ang yaman na nalabas at matilabas. Tano ayat ka, itod ka maitod, iti may isang napaksat. Kat nagsadutmag. Spoiled Saan mat man. nagtrabaho? Spoiled. May spoiled. Saan mat nga na, saan nga napintas mayat ni Rude yan. Basta mat no, panagayat tayo, ipagi tayo. Doon nalabas mo, kaan, nagsakit mo ni Chan mo, kas yan. So nga, una naman kami ni Jay ni Kabe di Bandera tayo nga, siyensya el amor. Agtulong iti Diyos, babal iti ayat. Karunong man. Kinkinasiri. So nga masapol nga, agayat tayo, at dapat na Jay, agsiyensya tayo, agsirig tayo, kas yan. Kas yan, yung muti nga kapsat. No may pa ayat day te pagtutungtungan tayo hingot ang sa tutak kuna na pa nga at di mag nga kas pangaligan no dati pa nagayat ko iti may sa nga tao nang saan mag nga nadalos maayat ang putay dati yan. So nga galwat mami. Ah, So nga ganad. when at dati pa naganlan ayat ka na espiritual. Tapos na naman dito ay gamit na di ka malala, di ka makapatay, di ka takaw, di ka agam. Kinuuran nyo at sa bali abilin, mahukuk, tinay ka sa ulo, ayat yung ipadang mata